Kecil guys. Lama juga sih. Kecil belum milik. Milik guys, mocel. Guys, talang sedang nganggung. Udang guys. Oke guys, hasil trip kita kali ini di bagian Panama, tepatnya di bagian Babe Mamu, Karangmonggor. Hasil kita hari ini guys, lumayan ya. Talang 2 GT kecil. Ini juga udah lumayan guys. Ya barang nggak ada ya. Oke. Semalam banyak ngocel
karena sendiri kena awakon, ada yang putus juga, tinggal tidur. Oke, terima kasih.